El ser un organillero es lo máximo para mi persona. Veo como organillero ser cultura del país de México. Es representar a nuestra patria en lo típico. El origen del organillero se remonta al siglo XIV en Europa. Alemania fue el primer país en producir y difundir este arte. Este instrumento ganó demasiada popularidad en los circos, carnavales y ferias, en sí en lugares públicos. La música que se tocaba eran canciones como valses, marchas y polcas. Los instrumentos eran rentados por sus dueños para ganar dinero y reconocimiento. Con el paso del tiempo, los organilleros llegaron a México. Pronto comenzaron a esparcirse en la capital y así se convirtió en una tradición dentro de la cultura mexicana. Un ejemplo de esto, en la Ciudad de México, es el señor Odilon Jardines. Señor Odilon, un gusto tenerlo con nosotros. Muchas gracias. Cuéntenos un poco de usted, de cuántos años tiene, de dónde viene, un poco de usted. Bueno, yo soy del Real del Monte Hidalgo, que pertenece a la Huasteca hidalguense, ¿sí? Yo me salí de mi casa, de mis padres, no teniendo ninguna necesidad de andar en la vía pública. Entonces me tuve que salir de la casa de mis padres y me vine para la Ciudad de México con otros jovencitos, otros niños. Llegamos a un internado que estaba aquí en el mercado del 2 de abril. Allí conocí al que me metió de organillero. Llegó un señor del estado de Veracruz con un organillo, se llamaba Manuel. Entonces a partir de ese momento empecé a trabajar con ellos y me rolaron entre todos, pero todos tenían la misma maña. Lo que sí les digo es que todos los cilindreros que ya murieron siempre me dieron muy buena educación en el sentido de no ser grosero, de no agarrar ningún vicio, ser correcto con la gente. Y hubo uno entre ellos que me decía: del público vivimos, del público tenemos. Nunca vayas a faltarle el respeto. Había un señor que se llamaba Raimundo Méndez Carvajal. Este señor era muy ágil para arreglar problemas. Mis compañeros de esos años empezaron a pensar en él, hasta que un día hubo una junta entre los cilindreros de aquellos años que yo era un niño, para ver si él quería ser nuestro secretario general. Sí, accedió el señor. El señor Raimundo Méndez Carvajal salió muy buen secretario general, sí, al grado de que empezó a trabajar bien, registró nuestra unión, entregó bien el libro de gobierno y trabajamos así ya bien. Quien trajo los primeros organillos aquí a México era la señora Julia Toledo, junto con dos hombres que al parecer eran italianos. Allí empezaron a llegar los organillos y empezaron a trabajar. Con el tiempo pues se extendió más, porque en el tiempo de la fábrica de Alemania se entiende y se oye que hizo 7,000 organillos. Sí, para el mundo, ¿no? Para este tiempo estaba de presidente Porfirio Díaz, y de allí el organillero tuvo mucho auge en la cuestión del trabajo, de grabaciones en Televicentro, en comedias, obras de teatro, escenas de cintas en el cine, una toma, sí. Entonces el organillero fue muy bien visto. Tuvimos mucho trabajo. Muy poco, pero el dinero de aquellos años rendía mucho. Poco más o menos estamos hablando casi del salario mínimo, a veces menos del salario mínimo. ¿Y cuál es la época más productiva para ustedes? Bueno, fue después de que nos dieron el protocolo jurídico. Fue cuando el organillero
empezó a tener mucho trabajo en cuestión de, en el cine, pequeñas actuaciones, en comedias, en obras de teatro que nos invitaban a estar una temporada allí. No, mire, como organillero la mejor experiencia que he tenido fue de mi niñez. ¿Cuál? ¿Han visto la película de Gitana Tenías que Ser? A rato la veo, señora. ¿Sí? ¿Usted la ha visto? Ya viste que ahí salen unos cilindros con Pedrito. Y este señor Reyes, el que le digo que me metió a trabajar, le dice al señor Pedro Infante: señor Pedro, ya tenemos hambre. ¿Sí? Dice: sí, muchachos, ahorita espérenme. Entonces mandó traer, me acuerdo que 60 tortas para los cilindreros y todo el staff, y una lata de chiles serranos. Y me dice: oye, pelón, digo: sí, señor. ¿Tienes hambre, hijo? Le digo: sí, ya tengo hambre. Yo tengo mucha hambre, espérate, ahorita te doy. Pues el señor hizo una torta y me echó harto picante. Sí, no, hombre, la primera mordida, pues me enchilé feo. Nunca se me ha olvidado todo eso. Aquí. Para mí eso fue el recuerdo. Para mí mucho. Es cultura, sí, es para mí, en mi gusto, y siempre me ha gustado ser organillero, porque el organillero en la vía pública es muy bien recibido entre la alta sociedad y entre nosotros, que es la gente humilde.